Nous appelons maintenant Walid Ghalem pour sa conférence de Facebook Developer Cycle in Algiers and at Earth Park. Please welcome with me Walid Ghalem. Come to buy Obi Hlibi, but to study IA computer science in University of Science and Technology Houari Boumediene. Bon, Dev Circle Algiers, Dev Circle Facebook, تكريا ملي تكريات لدوكا داروا 203 active developer circles communities في le monde complet, plus que 340 000 développeurs. Donc كيما قلت لكم Dev Circle في le monde complet كريا ملي تكريا كاين 203. OK، وداروا بزاف les meetups وين ما قدرتش نحسبهم كامل، tellement les meetups chaque mois بزاف في le monde ما كاين بزاف les meetups فيهم ما قدرتش نحسبهم، درت des étoiles. Voilà، دوكا نجيو Dev Circle، Facebook Dev Circle Algiers، تعرفوه normalement. OK، Facebook Dev Circle Algiers تكريا في 2017، تكريا في 2017، فيه jusqu'au moment دوكا 2990 membres. درنا plus que 20 meetups، وفي l'international خرجنا deux fois. وكامل من 2017 لدوكا جاونا اسمها قدرنا يكونوا عندنا les participants اللي عندنا plus de 5000. Voilà، دوكا نحكي لكم على Dev Circle Algiers. Dev Circle Algiers c'est une communauté تكريات des développeurs يتلايمو، كاين بزاف les technologies اللي يهضروا عليهم et tout، كل واحد يشد تكنولوجي، نديفلوبيو بعضنا، نكسرو، c'est une famille، نتلاقاو، نديرو des meetups، نحكو chaque fois، نديرو des workshops، نديرو des conférences، نحكو على les technologies اللي خرجوا جدد تاع Facebook et tout. Voilà، سموها Facebook Dev Circle Algiers. هذا هو، راكم معايا؟ هيا bien. Donc اللي هنا في Alger، parce que هي تندار في la cité تاعك، اللي هنا في Alger يجوا معنا Dev Circle Algiers. اللي في les ولاية الاخرين تقدر دير تحل Dev Circle تاعكم، تدخلوا لل site، دير تحوس، دير find your Dev Circle. الا ما لقيتش وين راك نتايا، دير start circle، تابلايو، كاين formulaire تعمروه، تابلايو وديروا الاخر تاعكم وديروا la communauté تاعكم، تلقاو تما كامل les indications كيفاش تكريو. C'est simple، تلايمو نتوما، ديروا les workshops، ديروا. Voilà، ملي بدينا درنا كاين تاع React، كاين Dev Circle، Women Dev Circle لاهي منا، تسمى تقدروا تقولوا c'est une famille، toujours نتلاقاو نحكوا على les technologies، chaque fois عفسه جديدة نتلاقاو نزيدو نقصروا عليها et tout، فهمتوا؟ Voilà، هما les photos تاعنا الفوق، كنا في Spark AR masterclass العام اللي فات. Voilà، دوكا نجيو Spark AR اللي انا راني فيه، parce que كاين بزاف les technologies كيما قلت لكم. Spark AR اللي راني فيه، voilà، هذه هذا بالتيشيرت تاع Spark AR العام اللي فات. Spark AR شنو هو؟ Camera effect platform of Facebook، تسمى ديروا les effets تاع les effets كما les effets تاع انستغرام لا تاع Messenger et tout، تكريهم بها. الحاجة المليح فيه que helps you create interactive augmented reality experiences with or without code. كيفاش؟ كاين هو الاخر ال script، ال code ديروه ب JavaScript. ماشي شرط لازم تكون développeur باش تخدم ب Spark AR، ماشي لازم تكون codeur. تسمى كاين des objets drag and drop، تجبدوهم وتماتشو بيناتهم وتجي c'est simple. تسمى اني في شباب لكم تشوفوا في انستا في الاخر يخدم في 5 دقائق، يكون واحد يعرف وجاي ساهل تفهموه rapidement. كاين les indications même. تسمى هو dédié les non développeurs déjà كاع Spark AR هذا باش نديرو هاد les effets et tout. Voilà. Then share what you build with the world. You can see what your Spark AR effects look like on your mobile device. تجبدوها في تليفون وتبعتوها، يعطيكم lien، تبعتوها لصحابكم ولا تبارطاجيوها، تدخلوا Facebook developers في ال site، تحبوا تحطوها فيسبوك اللي درتو انت، تحب partager مع الناس، تبعتها فيسبوك وما يحطوها في ال site تاعهم، تلقاوها، يجوا صحابك ولا n'importe lequel يجي يوتيليزي l'effet تاعك ويتصور به ويديروا مع كامل le monde. Voilà، هذه العام اللي فات كيما خدمنا تاع Algeria 2.0، الله يملها، هذيك خدمها كريم بارك، خدمها في même pas نص ساعة واقيل ولا. وكريم بارك ماشي développeur، قاري électronique. وهذه ثاني هنا خدمنا وحده. Voilà، هذه Spark AR masterclass اللي كنا فيها العام اللي فات، كنا قلال كيما راكم تشوفوا، دوكا زدنا شويه. واللي intéressé ب Spark AR يزيد شويه، كبر هذا ال team هذا. Voilà، groupe Facebook، كاين groupe Facebook Dev Circle Algiers. Voilà، ها هو Facebook Developer Circle Algiers. Non، ما كان حتى prérequis، كان حتى prérequis. حنا واش ال but تاعنا؟ ال but تاعنا هذا هو. Voilà، connecting communities to develop the future. تسمى ماشي لازم يكون عندك prérequis باش تكون في ال Dev Circle. L'essentiel تكون passionné بهذاك l'outil اللي تلقاه انت تساعدك فيه، فهمتني؟ تكون passionné به، تدخل ال groupe، نبارطاجيو toujours les événements. تحب même تكون معنا، تعاوننا في l'organisation تاع les événements et tout. تحب دير des workshops ولا دير des conférences على ال domaine هذاك، تبع les lives اللي يديروهم فيسبوك على ديك la technologie. تسمى toujours يجوا لل Dev Circle قبل، فهمتني؟ تسمى presque toujours عفايس جدد اللي يخرجوا فيسبوك يفوتوا على Dev Circle. تسمى كاين des formations payantes اللي يكونوا payantes في Dev Circle، des fois تلقاهم gratuites، فهمتني؟ تسمى ماشي عفسه، ماشي لازم تكون تعرف حاجه باش تجي. Oui، تاع Facebook، Dev Circle Algiers Facebook. OK، oui، كاين React 360، كاين sais pas HTML5. Oui، كاين plateforme تاع Messenger، Instagram. Instagram، Messenger، toutes les plateformes، elles sont disponibles. وعندنا même des وليد ثاني qui en a، je pense، bénéficié des formations gratuites sur tout ce qui est scholarship ou non. Des formations payantes, mais le fait d'être membre, vous avez accès à la possibilité de les avoir gratuitement. Voilà، هذا F8 اللي داروه l'année passée في les États-Unis، جاو فيه من le monde complet تاع Dev Circle، تاع le monde complet حضروا فيه، هذا واحد منهم. نحكوا على ال virtuel، كلش virtuel. المهم انك المعلومات اللي تديها تكون صحيحه، راك فاهم؟ و Facebook n'a pas de présence هنا في الجزائر، donc حنا Facebook Developer Circle Algiers تسمى كي اورغانيزيو un événement في ال MENA، chaque ville في ال MENA ديرو، حنا on le fait هنا في الجزائر pour leur compte. كاين كيما les exemples تاع l'augmented reality en général. كاين des exemples وين نخدموا بهم ب Spark AR. كاين par exemple des exemples وين un architecte دار un plan تاع une usine، دار un plan وخدموا لها ب Spark AR، خدموها ب Spark AR، وين كي تحط la caméra فوق هذاك ال plan تاع l'architecte يطلع l'usine كامل وتشوف l'usine كامل يتمشى، كيفاش راح يصير من بعد كي يتبنى كامل. شكون اللي حضر ال Algeria 2.0 العام اللي فات؟ واحد، زوج، 10%. Est-ce que حضرتوا ولا شفتوا؟ Peut-être، mais je suis pas sûr الى شفتوها. On avait mis واحد الورقه في الحيط في Cyber Park وين مصور واحد ي prend une photo هكذا. هذيك نهار تحكم التليفون تاعك دير، يخرج لك ال programme، premier jour، deuxième jour، تجوز تشوف en virtual réalité. و c'était هما qui avaient réalisé، ils avaient assisté à 5 masterclass، les formations بعوتين فيسبوك، وهما حضروا وهما داروا هذاك l'exemple اللي استعملناه في Algeria 2.0. Et ça peut aller، تقدروا ديروا به واش تحب. Par exemple la maintenance تاع، تدخل l'usine تاع technicien، عندك une machine supposons تاع un autre constructeur ما تعرفهاش، تجبد ال fichier، تسكانيها، تقول لك les pièces، كيفاش démonter، كيفاش تمونتيها، et tout ça en augmented reality. Spark، il est plus facile على Unity ولا، mais pas aussi performant que Unity. سما تقدروا ديروا به des choses اللي ما كان له تدخل في الكود وتعمر راسك في Unity، تخدموا غير ب Spark. وين واحد يبيع les meubles، تروح انت لدارك فارغه، chambre فارغه، تخير par exemple تعمر la cuisine تاعك، تدخل ب la caméra فارغه ولا chambre فارغه، تشوف la chambre من بعدها كيفاش راح تكون، تشوف la chambre من بعدها كيفاش راح تكون كي تيكيبيها بهذاك ال meuble، تروح تشريه. تسمى l'augmented reality، ال AR. راه بزاف puissant، هو اللي راه يزيد يفرض نفسه هنا في voilà، تخير la couleur تاع ال meuble. كاين بزاف les logiciels اللي يديروهم، mais ب AR Spark الحاجه، الكلمة اللي نقولها، c'est plus facile. plus facile، voilà. شغل ما كان حتى تكون bon développeur باش تخدم ب AR Spark. هاي لك، و les applicatifs sont immenses. الانسان و l'imagination تاعو. بصحتكم، روحوا تفطروا. صح فطوركم. صح فطوركم.